Anya pa lang teraramidan nyo dito, inanan, tatang. Dakis ka day, no kaya't may nga atindaran ti kasaryaw. Saan kaya kasapulan ito? Apay, magtakas na si panagsasaong ka na kami, Friday. Di nyo amaw, no, apay? Amo, may, nga na nagkurangan, may. Di na kami mo't kumatrato na kasta. Wan nga raw, kaya't mila ang atindaran ti kasaryaw. Di kay madanagan, saan kami nga agiskandalaw. Makadadaal kayo mo, titi Aldaw. Umay to ni Manang Yukuren, inton madamdawa. Urayan na lang ti katugangan na, tapno ada mga sikaso kinlakay na. Di oray saan nga umay ni Manang. Awan na sakit ang bakrang ko niya. Tapay mat, akas dyan ti panagsasaon ni Freddy kada kayo, kabages. Nasakit tinagam na kada kami, kabagay. Espesyal nga aldaw daki ni Marlene. Ngam apay akas dyan mat, tirumrumwar itingiwat na. Basol min samot kabagay. Di mi ngamin na itatibaboy adaw-dawaten da. Anya? Day tatipudnaw. Awan to kwartame. Di na maawatan day taaya. Amo na mat, makitaltalon kayo laang. Di kaya't nga kat isponsoran mi ti may sa ababaw. Ni mo kureng ti may siya. Ngam saan mo't anatuloy ta na ospital nila kay na. Mabalin mo't ngay tantanda. Uno saan? Uray papilpay laang ti alaang da. Tipid pay. Di na mo kaya't kabagis. Masapul nga ada maparti ababoy. Na. Apay nga aginartida pay laang nawan kwartada. Day tanga raw. Ni ko rin idinangasawa. Tipid. Wala. Tasaan mo't mabalin maipilit. No talaga nga awan budget. Sana nasaya at tikas diya pa nagsasaong ka dagiti dadakkel mo, Freddy, kaanakan. Di kayo makibiyang tawan amoyo ang tilita. Saan abak nang dagiti dadakkel mo? Maawatam kuma, no di na maitutibaboy adaw-dawatem. Di kinaimot dakit di ati ipakpakad da. Ay, kamali ka akaanakan. Di dalay diretso no di da kaya titumulong. No iti sabali abanag, mapangnam na maamat dagiti dadakkel mo. Ay nawaw, di kaya palawagan ng tay. Ti kanyak laeng aket, itratum anasaya at dagiti dadakkel mo. Normal laeng, nga dati pagkurangan da. Agam no saan mo't anay gagara ak, mawatam kumamot dan. Saan nga umanay tababoy apang gurguraam kadakwada? Saan beten nga umay ni Freddy dito'y balay? Uray ijay balay nana. Kalpasan ti kasarda ka ni Marlene kat di nakmatan pagan ano. Lasakit-lakit kay tinakam na kadatayaw. No saan lang kumana ospital nila kay ko. Indad ko kumati kayat na. Puri na kami mo't kaninanang baw. Noon na itan mi kumatibaboy adaw-dawatin na. Saan siguro ang mapasamak ti kastaw. Anya ngay nga raw. Napalabas mo't tenday ta. Saanan ang mabalay nga isubli tayaw. Ang numaminsan mo't ngamin ni Friday. Noon yati kayat na. Masapol nga isot masunaw. Saan mo't ang makaw? Awat numaminsan. Day takot nga ro, tatang. Day ta ti madi. Day tamot ti jak kayat ken kuana, tatang, nanang. No adda maibaga kat di na ikaskaso. Ipilit na, ti kayat na.